Dr. Muang ong tuahsak pak ve le. Lungdam mahmah ei guai, i hun, thungai, thugen zong thukhat in thungai ta zong a baih lo in ken no teng khempeuh zahtak nang piang ei. Lungdam thukoh bek tawh piang nawn kei in ah, thungaih tutan vei thungaih sun thapai zing a kipan in ah, ong zahtak, ong kihta ing cih maw tua. Gen masa nuam ing, ken no zan ngai zo lo ding ka hih teh. In ah, i thulu i cih tak mah in ah, i hun zong cingtak nawn lo ahih manin maw, in linguistic cih gemgam zong lah kisut man lo ding leh. Kei nuntakna khat zong pen khatvei ka ngaihsut takte takah siapi teng, mipil teng tawh tutkhop takte, amau sinte hoih taka gen hi in ah, thangah huai mahmah in, kei pen theology sinsen in lai thu gengen hi in ah, ka nuntakna zong koici dan in Pasian zat dan khat tawh tuam in cin maw, hi vaivai kisa pian ka hi ve. In ah, a linguistics hoih taka kah ngei lai khol lo in ah, a laklawhpi ci ni in ah, hih PowerPoint thuah pong ni in ah, i hun a cin nawn kei leh, lai sim ding khat hi in maw, sim nawn dah lel ni in ah, education, pilsinna vai i kikup ni nitak ahih ciangin ah, i thulupi tawh kituak, kei ngah thulu tawh kituak tek khol kei zongin ah, hih pilsinna vai ka gen, ka lungsim a om khat hong pulak nuam ing. In research, thubulkanna ci ding maw, research thinking, thubulkana thungaihsut nam, tenin Dr. Khai in zong gen khin. In a research mindset, i Zomi sungah thanem lai deuh mahmah hiam cih tua gen nuam ing. In Dr. Suan in ah a phawk lai tam, tuma kum 14 lai, kei Yale ah research ka om laitak, Philadelphia hawh in ah amah University of Pennsylvania postdoctoral research mate in ah a sep laitakin ah, Sia Hau Go tanu in ah ka kituah kha in ah tua kiholim in ah hong dot pen scholar vai lo mahmah in ah, i Zomite bang a cih leh kithutuak thei lo hiam? Khuathak kisat pahpah hiam ci hong dong, bangci na ngaihsut hiam ci maw cia, sia ngaihsun khat hih dih kei sing ci in ah, tua dawng thei het keng in maw, tu tongtong bel a dawng thei lua, dawng thei tuan keng in ka cih ciangin ah, i kikhenkhamna, i kipumkhat theih lohna, dia Dr. Khai in a gente ta leh inferiority complex khawng i neih tak ciangin ah, a lehlama kilehhat gawpte a kipan a tawptawpna lungsim tangzai ding leh pilsinna, lungsim tangzai ni ding pen pilsinna man hong pia ding ahihna leh, ya, siapipa in hong gen in ah, i education system hoih khol lo in ah, a hoihtak kisuai phial ta leh hoihtak kisem khol lo. Ahih manin ei Zomite sungah, a zaknop kei kha phial zongin, i gam buai ci in ah, i nuntakna zong a zawng pawl kihi in ah, i haksat kawmkal ah a kisam veve bel ahi tumging, lasaknate, kimawl bawlung suihnate, tuni man ta hi a i bawlung suih ate a kipan, melhoih, duanghoih kidemna, puansilh siam kidemnate a kipan, a tuamtuam pawi mah tawh a nopci theithei i bawlte pen, music lam lasaknate, tam mahmah ta cih a i sam loh hangin ah, i minam i hat khol loh zah tawh tuat lehang kibawl zo mawh lo hi ci-in ngaihsun ing. Ahi zongin tua dana thu kikum tangtang mah tawh thu ngaihsun tangtang a telkheh a, langlek lo a, luanglet lo a, deihtaka ngaihsun khawm kei cih namte pen tawm lai ahih manin ah tuni ka thusun nop zawk ah, i thulupi tawh kituak dingin ah, ZIUSA zong a kuakua, Zomi kipawlna foundation tuamtuamte hong hat hen la, research tun zong gen dia, ZIUSA bangin ah sang naupangte nakpi tak panpih mah tawh lungdam mahmah ing ah, tua banah deihtaka thu ngaihsun teltal ding mah tawh, thu mi gentehna in ah mi li nga bang, 10 bang pumsik in ah mah tawh kha bangzah sung hiam khat amau research bawl ding, tua khit takteh amau teng kimu ding, tua khit takteh amau mipite tung hong gen ding, mipite in en dong kik ding ci a kipan maw. In tua dan in ah i pawi bawl tampi takte, a bawl bel kipawlna khat bek hi lo zel ahih ciang tua ci un cih thei bel om sam kei in maw. Tua i sum tampi takte pen tua research process lamah mate, tampi tak kihei thei le bel i nuntakna i Zomi nunkhua maw, tampi sangto tuam ding, peace process te i sep dan nuam tuam ding cih ken kei thulu lopi khat tuang gen pak ing. In, sia, i minute bang zam lai le? 11 maw? Tua le, i thulu, kei thulu ngah zong tawh a kituak thei veve ding in ah, lai hong sim samsam ning in ah, lungngai kawmkhaw in na mitsi kawmkhaw in na ngai lel vo. Ken hong sim lel ning ei mate. Hi bel, nuam ta ding i cihna in hong tu kik mai ning ei. In Zolai tawh kisai tomno khat hong gen nuam pak ing. Zolai i neu bawl lo khai hiam cih tua thulu tawh hi. In ah thu mapia Zolai vai genhuai hawmhuai tampi amna lakah tu tungin ah Zolai tawh kisai i lungsim puak zia maw ai ding hi. Tua tawh enkak leng Zolai i siam loh pen kisuanhuai lo tawh liangko kikim thei lua ahi hi. Kampau dangte tawh kibat lianna mun om dinga, mun khatkhat ah kampau dangte sangin thanem zaw in, syllable dana tang khat ta a, a kigual pheite pen a gawm a khen leh punctuation-te zang lehang a tawm pen nam thum hong suak hi in, hoih mahmah le lam khat pan tuate. Lungdam lua ei, media te kilen ngiat ni.